Abantu bangi bambi beeyi wano ku lutiiko e Bugembe okwidha okubawo nga abasaale ku mbaga ya Baba Kyabazinga wa Busoga nga agaitibwa ni mukyala we Inabantu Jovia Mutesi. Ah, waire nga ebintu bijiire nga bibaawo, abantu bonabona kyebabe bali kulindira naako akaseera bambi ako okugaitibwa ah, aka Baba nga abaayo obugambo bwakuba mama Jovia Mutesi era nga ni mama abaayo obugambo bwakuba baba ah, gabona Diopo owokuna. Oidi emikutu egy'amawulire mingi naddala social media baye bayogera nga tibuli kujja kubaayo kodi biki biki, eriyo omukyala yajiire mu kooti, aye bambi ekibairewo kibaire nti ah, ekiseera ekituuse Archbishop wa Church of Uganda Baba Kazimba Mugalu Eddie agema kazindaalo then yatandika okubuuza oba eriyo omuntu yena yena alina okwemulugunya ku bufumbo obw'abantu bano. Wabula kino bakyogeire emirundi egiweraku, basaba abantu bonabona abasobola okuba nga balina okwemulugunya kwonakwo baide, wabula ng'ezira ng'ezira nga mpiriita, then yaja mu maiso n'okugaita abantu bano. Ekisinze kunona abantu bambi n'obugambo obuwoomu Kyabazinga wa Busoga Gabana Diope wokuna bwayogeire ng'atula ebirayiro ng'akoba Jovia ati ndakwenda mu bwavu ni mu bugaiga, ndakwenda mu mbeera yonayona, oba gagwa oba gatoona, Jovia nja kubaagho. Era nga tuwulire nga abantu bakuba enduulu, ayi baba naawo n'obugambo mama Jovia Mutesi bwakobye baba Kyabazinga wa Busoga bona bonoonye inho abantu, era tuwulire nga abantu bali kukuba emizira nga banumirwa. Jovia ayogere mu luzungu olulungi, omwana yasoma, mama yasoma, yakoba ati niiwe wenka nkutaireku empeta mu bulungi ni mu bubi, ezira kwekyusa mu mbeera yonayona. Era ayogere nga ebigambo bino nga Abasoga bakuba enduulu, nga Abasoga bakuba enduulu, era nga ebigambo bino bambi nebisinze okukyamula abantu, kuba aghaba abakulu ebigambo byebayogera bisanusa inho abantu. So bambi omukolo gutye gujiire, era nga oluvainhuma ababiri bano batyaime mu motoka eyakabi, emotoka eyabadigize, batandika okutambula mu bitundu ebyendhawulo naddala mu kibuga ekyeidinda, nga bawuubira ku bantu, bawuubira ku bantu ab'e Busoga, nga Kyabazinga alaga Abasoga ati ye mumanda nga noono, maama waimwe noono, nga ni maama yena Jovu yakubira ku bantu ati bana ninze ndidye, ninze maama ndidye. Oli yazidire osigala nga bakali kusubscribe ya, please go ahead and subscribe, like and share our videos. And be faithful to William and William alone as long as you both shall live. Yes, I will. Congregation, let me request you to stand up. You are witnesses to these vows now being made. Will you do all in your power to support and uphold this marriage? Kale mutyamu. Yeah, we've told to manage this team. Yeah. Thank you. I, William Nadiope, take you, Jovia Mutesi, be my wife. Have and hold from this day forward, for better or for worse, for richer or poorer. Sickness and in health. Love, respect, and cherish you for the rest of our lives, according to God's holy law. This is my sincere vow. Thank you, William and Jose, to be my husband, heart and hold, from this day forward, for better or for worse, for richer or poorer, in sickness and in health, to love, respect, and cherish for the rest of our lives, according to God's holy law. This is my sincere vow. Let us pray for these rings. Sabire empeta zino. Ow'omukisa empeta zino. Omuddu wo William n'omuzaana wo Jovia zibabeere omujulirwa n'omusingo mu kwagala kwabwe okutuufu okutaggwaawo mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Jovia Mutesi, I give you this ring as a sign of our marriage. With my body, I honor you. All that I am, I give to you. All that I have, I share with you. In the name of the Lord, the Father, the Son, and the Holy Spirit. William and Jose, I give you this ring. I honor you. Yes. All that I am and all that I have, I share with you. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Given themselves to each other by sincere vows, signified by the joining of hands and are giving and receiving a symbol of marriage. I pronounce that they are now legally and in accordance with the word of God, they are husband and wife. I request you to say amen. What God has joined, nobody should put asunder. Katonda kye yagatta wamu tewabanga muntu yenna akyawukanya. Katonda bye yagatta wamu ensimbi ebitiibwa tebibaawukanya. Kubanga ekisinga okutegeerwa kwonna gikume emitima gyammwe n'amagezi gammwe okusingira ddala Isebantu ate era n'abantu mubeerere ddala mu kwagala Katonda Kitaffe n'Omwana wa Yesu Kristo n'omukisa okutaliiko buyinike n'akatono okwa Kitaffe ayinza byonna, Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Omukisa ogwo bakuume, gukuume n'obwakyabazinga bwonna, gukuume Uganda, gukuume abantu ba Katonda mwena, guleme okubavaako emirembe n'emirembe. Was good. Katonda yabona nga buli kyeyatonda kirungi. But one thing he said not good was for a man to be alone. Aye ekirala kyeyakuba ti kirungi ekyomusaadha okuba yenka nga bulo. And he created him. Yamutonda. Adam, he gave him Eve. Adamu yamuwa Eva. Listen to this. Wuliriza kino. Adam and Eve, not Adam and Steve. Adamu ni Kawa ti Adamu ni Kawa bantekulya kati Kawa omusaadha. So I want you to take note of this. Marriage is between Adam and Eve, not Adam and Steve. Obufumbo buli hagati ga Adamu ni Kawa, musaadha na mukazi, ti musaadha na musaadha, kuba Steve yaba musaadha. Therefore, N'olwekyo marriage obufumbo is God's idea. Kirowoozo kya Katonda mwene. It wasn't any man's initiative. Kyali kutandika kubuuza kwa muntu. And therefore, N'olwekyo it must be kept in its original form. Kiteekwa okukuumibwa mu mbeera yakwe ekyatandikwa. One thing to note Kirala kino ekyokwetegereza between a man and a woman. Kakati w'omusaadha n'omukazi. Secondly, Ekyokubiri, God removed only one rib out of Adam. Katonda yatoolamu olubirizi lulala mu Adamu. Only one rib. Lulala luti. Only one rib. Lulala luti. Which means Ekitegeeza marriage is between one man and one woman. Obufumbo kitegeeza nti bwa musaadha mulala na mukazi mulala. I am hearing some discussions in the parliament, but the truth is one man and one woman. Ebiteesebwa mu paalamenti ya Uganda, ekituufu kiri nti musaadha mulala na mukazi mulala. Hallelujah. Mukama yeebazibwe. This is very important. Kino kikulu nnyo. Why was marriage put in place? Lwaki obufumbo bwateebwawo? Three important reasons. Ensonga enkulu ssatu. Companionship, Kugemaganira walala, friendship, mukwano. And that's very important. Ate ekyo kikulu nnyo. I have seen already Kyabazinga here. Olw'ebyebweire baba Kyabazinga. I saw him smiling. Mubwere nga lukwereketa. Because before Mama Inebantu arrived, he was lonely. there. Maama ng'akali ku kabaire nga muwololevu. I saw him very quiet there. Gasiriikirire. But when she came, Aye bwatuuse. I saw the Kyabazinga smiling. This is my ring. Luno olubirizi lwange. This is my wife. Luno n'omukyala wange. It is companionship. Kugemaganira walala. Very important. Kikulu. The second point, Ensonga ey'okubiri. Procreation. Tuzaala. Procreation. Taawo. That is how we have next generations and generations. Oba tulina omulembe n'omulembe nga gwiragana. That's why people who are advocating for homosexuality, they are against procreation. Kyova aba bali kutambuza amawulire ag'ebisiyaga bali kutakanya obutonde. I want to thank the Deputy Speaker and your team. Thank you for doing the right thing. Nebasa omukulu wa sipiika ya palamenti nimba ebirokula ekituufu. Thank you. Webale. Tulina okusangaza owekitiibwa ino Lady Nakinda nga bagenda kwa Buganda era atambwire n'amaanyi mangi, atambwire ni Attorney General wa Buganda, Sipiika Buganda Lukiiko, baminisita ba kabineti ya Kabaka bamwereku bali awo. Tusangaye okubona Her Majesty Queen Mother Fesito w'Etooro era ire maanyi mangi nnyo owokerwaku Prime Minister owa Tooro, owekitiibwa Kiyingi. Tusangaire okubona dada waife owekitiibwa ino omugo Margaret Karunga obwakabaka obw'Ebunyoro atambwire amaanyi mangi nnyo aide ni Prime Minister Byakutaaga ni ba minisita aba gavumenti eya Bunyoro. Oluuyi eno era tufunye abagenyi bangi, tufune delegation Eswatini, omulangira, abalangira bali abafa Eswatini bali awo bavere mu ngeri eyo batemba awo tusangire tubabona. Tufunye abagenyi, Rot Acana, kabaka wa Acholi, yena ali awo tusangire okumubona. Tufune kabaka wa Alur, Olake Rauli, ali wano. Tufunye kabaka w'Ebugwere, owekitiibwa Ikumbanya w'Ebugwere, yena aliwo. Owa Sekibeda Wanyoto yena aliwo. Sajja abalamuzi tufunye owekitiibwa Justice Tende, owekitiibwa Justice Batema, Deputy Chief Justice yawumbula Mwami Kavuma, n'omukulu wa Uganda Law Society, owekitiibwa Bernard Owundo. Tulina ab'ebibiina byona byona nga babakubi ayitire batyaime aye abantu kuva buliwo tusangaire babona, abadifa buliwo tusangaire babona, okuisa buliwo tusangaire babona, nikale UPC babuliwo tusangaire okubabona. So n'okugamba obwo ndikwenda okweta Deputy Speaker abalamuse katono ayete Vice President. Bantu ne ine Bantu, congratulations. I'm glad and I'm really happy to say that you remembered that you got authority from God and you have come back to God, the Most High, to bless your wedding. And I'm sure the moment you anchor whatever you do on God, nothing will fail. This marriage, we've all witnessed, I'm extremely sure, very sure, that it will surpass all expectations because we shall continue praying for you and wishing you all the blessings. His Grace has already put it very clear, and me and my wife, whom I came with, my wife of 15 years, that's, I don't know, I'll first ask His Majesty whether I can also have my own unicorn, whether I can go down a unicorn. I don't know whether it's allowed. But you can see we've been together for 15 years, so you already have an example to learn from your very young people. Though Your Majesty, of course, you're very, very well above us, but in terms of marriage, you have some of us who have set an example. His Grace has already made it very clear. I'm glad to be here in Busoga. But the only thing I can say to Busoga is that Busoga okusaanira n'amaani. Okwisania n'amaani. N'amaani. That's what is very important and that's what I get from His Grace's teaching. Wangala Baba Isebantu, wangala Mama Inebantu. I take the honor to invite Her Excellency, the Vice President, address the congregation. Congratulations once again. Yongeramu ku speed. Move, move, move. Bitamu, bitamu, bitamu. Gema mukono guno tambula. Open. Leta motoka hiyo. Motoka eriwa. Leta, leta. Wanawacha. Nani? Open, open up. Open, open. Open. Mutambule, mutambule. Extend. Yeah. That's what. Extend. Extend. Soko obaawo. Yes. Gari ya mwanzo iko wapi? Gari ya mwanzo iko wapi? Didika iko wapi?